Sangti a-truck kevek atum aphan moholdar atum ketengkhengdun pu alam ke keklang. Lasonsi Vosik niphai 29, 2024 arni porphai 9 ra achitim adap apor malom Manja Rongpirbi Sen Moholdar asai hem adung along sangti a-truck kevek atum aphan pasangdunsi Sen Moholdar asong atum ketengkheng mate areng ahu kepasodun pusi truck katevar atum pen pherangke atum athengno nangchethandun. Laso ajoksi sangti a-truck katevar driver atum pen Manja Police Station along Sen Moholdar asong atum aphan lamhoi mate FIR pidam nangkoklo pusi truck katevar pen supplier atum pen ningje puthot arjupon iktha. Sangti a-truck kevek atum aphan moholdar atum ketengkhengdun pu alam ke keklang. Lasonsi Vosik niphai 29, 2024 arni porphai 9 ra achitim adap apor malom Manja Rongpirbi Sen Moholdar asai hem adung along sangti a-truck kevek atum aphan pasangdunsi Sen Moholdar asong atum ketengkheng mate areng ahu kepasodun pusi truck katevar atum pen pherangke atum athengno nangchethandun. Laso ajoksi sangti a-truck katevar driver atum pen Manja Police Station along Sen Moholdar asong atum aphan lamhoi mate FIR pidam nangkoklo pusi truck katevar pen supplier atum pen ningje tangte alanglitum pen kaningje alamthe arjupon ik sinang. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Non lason mang lo, nelitum ke Dimapur sangti choyordamlo. Choyordamdet pen so khali gari kevang he. Ahut ladak kevang ahut ke ladak ke sang pi athelo mate full payment pu alam mate, anke laso full payment ke pichoi pu ladak 13,000 joma nangpo. 13,000 joma mate kosonsi choyordampo mate. Anke ladak nelitum ke sangti kenam holong. Molong si poisa pi mate, anke ladak pi pen nelitum kosonsi sangti ra chonam thekpo mate. So parlo ne ba sidha dak gari aphan ke vangjuinoi pulo sidha. Mane union along sang nelo sidha vangjuinoi pulo. Athe ladak pi choi poisa chipipo di. Ladak ke anke slip ingthanpo nangpo, slip ingthanpo, slip along ke 2,000 nangpo, ekta slip. LP gari. Anke half dala mate 1,000. La mate 1,000, 2,000 dang thanpo dak mohol along nelitum sangti dam, hadak ek pi dam nanglang, dak pi nanglang te dak kopisi ale dolang mate nelitum dang. Ladak double double pi nangkokpo nelitum ke. Ladak ini misa misi LP gari 2,000 nangkok. Anke endetlo he. Anke half dala atum ta 1,000 pu alam lo. Ke la-an badu te phosaise pu alam lo, anke lasi nelitum vangoi la sidha vangjuinoi, ini ta laso union ke non hempelo mate. 10 bosor bak dopo. Tame kaita lo ningkan si long phone ke problem dolo je. Kaita chiklo ni on thom kaita problem dolo. Aro la kechun success det ta chok he. Tame success se mate, last goithoi ke ilong inut po kai ateng vangpo. Aro ningkan si non aro dolipo lake, ningkan si phone kaita dolo. Anke non nelitum bhara cho-en gari, ite bang gari si bhara cho-en mate. Bhara kacho-en gari je nelitum kachopon ta siksak dolo. Ladak ke methang gari ke kalidet mate, bhara cho-enpo. Dak pen sangti chotham ponpo, choponpo la, kepon nangpasiksak bom lante nelitum nangpano chopo. So lam ni. Tangte nangli kevan agari a-driver atum tobe, to dap areng so dak pusi pu. Te laso a-driver to areng so ke komat atum arideng si areng so pon pusi nangli matha. Labang ke, hala dak sangti hu epen kevang ahut he. Sidha vangjuilo, amat SMS pen gari nangplungdun tho gari so he. Gari so pen nangplungdunlo, amat la Nightingale school adung he, Nightingale school adung he. Dak vanglo, bang 5 minute tho nangplungdun, neta nangchephone de he. Bang 5 minute vanglo, anke ladak si ketheng tho. Lam la ningje longle tho, kopisi nangkekarlo pu tho. Anke dak si kethengdun tho, ari heveng phak si, akecheng anu pheng tho ketheng, ketheng tho ladak. Lasi nephan phone nangche-call lo, aro lasi nangliphan ta nanghang nangkoklo, alam abang ke. Nelitum bhara cho-en pen. Kam choklem ta la neli sun nang kopi ale mate, anke ladak 2,000 kopi ale si nelitum tekang le. Lake de, dak latum mai office barim he. 2010, pelo 10 bosor neke dolo mati. Tame 10 bosor neke dolo mati, nelitum isi respect aphrang pu pibomlo mati. Tame halaso ateng pen ese aningkan si rong ai phong ke kaita pachelarvoi ti. Alam abang lalo. Non problem abang ke. Lahensi chelarvoi success ese ke bo neli abang dak local pu alam ali pu supplier pen alam lilo he. Neli te bhara cho-en atum chot mati. Lasi, ladak neli te bang tekang hor tekang bo, bang tekang ke tekang ke pelo sitame neli lo ke 2,000 ke tekang, LP gari ke. 2,000 ke nelitum ta phosai ta phosai se. Athe mane nelitum la sangti lo moholong thampo. Ipi challan oform ta okay. Ok, challan ave ke nelitum dam ta damde mati. Laso alam le. Tangte hala mohor atum along mohor kadokave ta dopetlo ma nanglitum chinidun ma laso ta? Mohor atum mohor dopetlo ma anta? Dak non ido-an. Labang ke mohol abang do kan tong do-et ne, do-et ne tame moholdar det atum si kedo pusi kipu. Sitame alang ladak moholdar det ta pu damlo pute kachidonde si ke-ong. Pu parlon le ladak pen 2000 tekang nang pusi pu mati. Tame nelitum dak 2000 tekang neli sidha dam juti lo mati. La nelitum nelitum thalo o form challan pakka ke. Ranglongpok ke. Ladak si thekdaklo je ladak ke chedon cherenti-et esi ke-ong pu ke. Ladak thekdaklo mati. 6টামানত আহিছিলে। আহি কিনে ইউনিয়নতে চিধা আহিছে। আহি কিনে খেদাই কিনে আহিছে সৰু গাড়ীটো। ইয়াত ব্ৰিজলৈকে আহি কিনে সিহঁতি ৰখাই কিনে গাড়ীতে মাৰা-মাৰি কৰিছে। গাড়ী ঘূৰা, গাড়ী ঘূৰা কৈছে, মালিকক ফোন কৰিছে, মালিক কথা কৰিছে, নামানে সিহঁতি। পিছত গাড়ী ঘূৰাই অফিচত লৈ গৈছে। লৈ কিনে তাতে ৰাখি দিছে, ৰাখি কিনে মই কৈছে, "এনেকা এনেকা যাব নিদিয়ে ক'লে তো মই ঘৰ লৈ যাম গাড়ী।" তেনেহ'লে ঠিক আছে যা, কৈ কিনে গাড়ী এইখিনিৰ পৰা খেদাই দিছে। তো লাষ্টত লৈ পেলাই মই এতিয়া 22 মাইলতে গাড়ী খাৰা আছে, এতিয়াও যাব দিয়া নাই। ৰাতিপুৱা গাড়ীকেইটা, বেছি গাড়ীকেইটাতো যাইছে, সিহঁতি ফোনতে কণ্টেক্ট কৰি কৰি কিনে যায়। কেছ পইচা নিদি কিনে, আমাকতো কেছ পইচা তাতে ইউনিয়নতে জমা দি কিনে যাব লাগে। আৰু এটা কথা আমি ক'ম না, আমাৰ ডিমাপুৰতে মালিকবিলাক আছে, কোনোবা মালিকবিলাক মহলদাৰ লগত লিংক আছে, মহলদাৰ লগত লিংক আছে। মালিকবিলাক কয়, "তই যাবি, মহলতে লুট কৰিবি, আমি একাউণ্টত পইচা পঠাই দিম।" মালিকবিলাক এনেকা কয়। আৰু ইয়াতে আমাৰ ইউনিয়নবিলাক কয়, "পইচা ইয়াত জমা দিব লাগে।" এইটো প্ৰব্লেম হৈ আছে একটা। এইটো বহুত ডাঙৰ প্ৰব্লেম আছে। মালিকবিলাকতো কোনোবা কয়, "পইচা এতিয়া নাই, অলপ 1 ঘণ্টা, 2 ঘণ্টা দেৰি হ'ব, যেতিয়া ইমান টাইমতে যাই কিনে তই লোড কৰি থাক, আমি পইচা পঠাম, অলপ দেৰি হ'ব।" তো ইয়াতে আহি কিনে পইচা ফুল পেমেণ্ট নিদিয়া তক তো গাড়ী যাব নাযায়। এটা কথা, এনে ড্ৰাইভাৰ কোন হবি? আমি খান বি মাইকী বাচ্চা, অনলি 24 ঘণ্টা ডিউটি কৰি আছে মই খান। ৰাত ভৰ দিন ভৰ না ঘুমাই কিনে আমি এইটো নিজৰ মাইকী বাচ্চা পালি আছে, কাম কৰিবলৈ আমি আহিছে। হ'লে বি তাখান গাড়ী ঠিক আছে, যাবলৈ দিবলৈ মন নাই, ভাল পৰা কৈ দিয়ক, ঐ, ইয়াতে থাকি যা, যাব নালাগে, আমি জবৰদস্তি নকৰোঁ। এনেকা গাড়ী খেদাই কিনে মানুহকে মাৰাটো এইটো ভাল নহয়। ধন্যবাদ। আমি কাম কৰা মানুহ আছে, একটা ড্ৰাইভাৰ আছে। আমাৰ গাড়ীটো তাতে আজি 3 দিন হৈ গৈছে, কিষাণ গাঁৱতে। তাইখান কি নিয়ম বনাইছে, এইটো কৰিছে, চালান বি কাটি লৈ গৈছে। তো লোড নহ'ব বুলি কৈছে, ঠিক আছে, মই ঘৰত যাম, ঘৰত অলপ কাম আছে বুলি কৈছে, গৈছে। তো আজি আমাৰ লগত ইয়াত লোড গাড়ীতে আহি থাকিছে। আহি হৈ না, তাইকে আমি খানকে খেদাই পেলাই তাত আমি কথা বি ক'ব নোৱাৰা হৈছে। কেলেকে কালিৰ পৰা মোৰ আৱাজটো বেয়া হৈ গৈছে। লোড গাড়ী? খালী আছে, খালী গাড়ী। কাৰ্গোত গৈ আছিলে, মোৰ লগৰ গাড়ীত গৈ আছিলোঁ। তো এনে তাত মানে কিবা কিবি হৈছে, এইটো কিবা তাক মাৰিছে, আকৌ মাৰি পেলাই মোক টানি আহিছে, হাত ধৰি চিধা মোক মাৰিছে। আমি, "দাদা, কি হ'ল? আমাৰ একো হোৱা নাই, আপোনাক কোৱা বি কোৱা নাই, তুমি বেছি কৰি আছা নেকি?" মোক মাৰিছে, মাৰি পেলাই মোক গাড়ীত নমাই দিছে। নমাই পেলাতে আমি অটোৰ পৰা গুচি গ'ল। আকৌ এইবিলাক কৈছে, "ছাৰ, আমাক একো কোৱা নাই, আপুনি আমাক কেলে হাত উঠাই দিছে? আপোনাৰ গলতিটো সুধিব লাগে, আমাৰ কিবা এটা গলতি আছে নেকি? ক'ব পাৰে আপুনি", এনেকুৱা কৈছোঁ। আৰু বেলেগতো একো নাই। আৰু এতিয়া বিষ কমাই এতিয়া দৱাই লৈছে, ট্ৰিটমেণ্ট গৈছে, একটা বেজী মাৰিছে, দৱাই দিছে, খাবৰ কাৰণে দৱাই দিছে মোক। এইটো বিষালে বেছি খাবি দেই বুলি এইটো মেডাম পৰা দৱাই দিছে। দৱাই, এইটো দৱাই আছে, দৱাই লৈছে। এতিয়া আছে, এইটো আছে, বেলেগতো একো নাই। তাৰে পৰা মানে মোৰ গাড়ীটো মোৰ হয়, তো গাড়ীটো মই চলাই কিনে আহিছোঁ। আহি থকা টাইমতে মই খালি একো কোৱা নাই, হোৱা নাই। খালি ইয়াত আহিছে, সিহঁতি আহি কিনে মানে শুকাই কিবা অলপ তো ৰখাইছে, ৰখাই কিনে আৰু গাড়ীটো মোৰ গাড়ী হয়, মানে মোৰ গাড়ী হয়। তো সি বহি আছিলে, মানে সি তাকে সি গৈ আছিলে। তো সি তাকে মানে মাৰা ষ্টাৰ্ট হৈ গ'ল। নামাৰে মোক আৰু ময়ো নাবিচাৰোঁ, ময়ো অলপ মাত খাইছোঁ আৰু। মাৰিছে আৰু দেই। মাৰা মানুহ কিমানজন আছে এইটো আমাৰ? মাৰা মানুহটো কিমানজন মানে এইটোতো মই ইমান ধ্যান দিয়া নাই। অলপ মানুহ আছিলে আৰু। কি পৰা মাৰিছিলে? হাত পৰা মাৰিছে। হাত পৰা? মাৰিছে, বক্সিং পৰা। বক্সিং মাৰিছিলে? হয়। দুইজন কাৰণেও মাৰিছে না? হয়, দুইজন কাৰণে আকৌ মাৰিছে। মাৰিছে আৰু আকৌ মাৰিছে আৰু দাৱাই চাৱাই এইবিলাক, হস্পিটেলতে কিবা কিবি দাৱাই দিছে, লেকিন এতিয়া দাৱাই চাৱাইটো দিছে মানে। ল'বলৈ আহে ডিমাপুৰ পৰা। আমিতো পইচা দি কিনে চামান ল'ব। তাই খানতো কৈ আছে পইচা ইয়াতে ল'ব। তাই খান খুচি কোনটো মহলতে, তাই খান নিজে খুচি পৰা মহলতে পঠাব কৈ আছে, পইচা ইয়াতে দি কিনে। তো আমিতো এইটো মহলতে ৰাস্তা কেনেকা আছে, বালু কেনেকা আছে, আমি এইটো পচন্দ নাই। আমি নিজে খুচি পৰা যাবলৈ মন। আমি য'তে ৰাস্তা ভাল আছে, য'তে বালু ভাল আছে, আমি লা খুচি আছে, আমি ক'ত ল'ব পাৰে, আমি ল'ব। আপুনি কাৰণ ইণ্ডিয়ান আছে, আপুনি কাৰণ এণ্ট্ৰি ফিজ কি আছে, এইটো আপুনি ল'ব ক'লে ল'বি। এইটো আমি একো এতৰাজ নাই। হ'লে মখান খুচি পৰা যাবলৈ দিবি। এইটোৱে আছে মখান ড্ৰাইভাৰ লগা।